Puasanyo dulu tu. Kisah carito no. Iyo. Yo, wak carito urang tuo-tuo kan. Iyo, iyo. Carito urang tuo. Jadi dulu kan ado lasuang situ, tampek urang manumbuak ko. Jadi, tahu urang sadang manumbuak, atau baa caritonyo kan. Ado ula masuak ka dalam kandang tu kan. Ha, itu kan manyasok ka lasuang tu. Jadi, kalau dulu kan masih balaku sumpah-sumpah tu kan. Oh. Jadi, disumpahnyo tu lah, intinyo. Disumpah ula ko. Disumpahnyo di urang tuo-tuo tu ko, baa caronyo cawak kan. Jadi batu ula ko kan. Jadi, urang tuo ko yang punyo tanah tu mah, yo? Yang punyo tanah tu dulu. Dukuah anak jadi batu. Oh, di ma, Mak? Di dakek batu ula tu no, di dalam salah siko no, dakek batu nan lai barang. Ado jo jadi ndak? Lai. Ndak Datuk Salim. Batu tu, batu banyak, batu harimau, guys, sino dulu. Batu kabau, guys, danganyo, yo. Urang tuo. Ah, barubek urang tu. Taik lah aia anu untuak palimo, yo. Oh, aia lasuang, lasuang tingga di anu, di Batu Ula. Lasuang tu batu putiah. Oh, ndak biaso tu, biaso batu putiah. Lasuang tu biaso tu batu itam. Iyo, iyo. Nah. Caliak kiro nyo batu putiah. Urang kubu tu. Bangun tahu no. Itu memang tabuek, lah tabuek kan? Oh, tu. Lah rantu kini. Lah rantu. Dulu data tu, tu dek bacukia-bacukia jo, anu, dek lalang eh. Nah, teleng. Teleng lah suah. Dulu data. Imo, kau Nyi Imo, eh? Oh. Bisa bukan Nyi Imo. Iyo, di sinan Nyi Imo urang nan tahu. Nyi Imo nan tahu, Nyi Imo. Jadi, jo pemerintah lah, jo bupati ko lah. Jo gubernur, Nyi Imo tahunyo. Oh, niak ka diapuan. Oh, ado cek lainnyo, oh, Batu Ula ko nyo, ah. Kalau dari keceknyo di Dakayo ka, apo teh, oh, yang Garin tu. Keceknyo itu tu, itu batalian jo Bukik Bunian tu, cek. Dahulu, waktu inyo kaciak dahulu, masih tahun 33, zaman Belando lah, dari tahun 30 sampai 42, daerah Batu Ula tu tampek wisatanyo tantara Belando tu. Si anak siapo nan sakik tu, asal dibari jo aia tu ula, jo aia ula tu. Oh, dari sehat-sehatnyo kato itu. Jadi tu kapalonyo kini ko patah ni? Ndak di, kapak ndak ado di batang itu dilakaknyo urang, manakuik. Manjadi hantu di urang nan bailimu. Oh, ha, jadi, takuik urang nan bailimu. Urang nan bailimu takuik. Ndak mampu ilimunyo, eh. Di situ ado batu ula, ado batu kudo, ado batu kambiang, ado batu gajah, ado batu orang, urang anak gadis namonyo. Ah, itu dilakak di zaman Japang, dilakaknyo ni patah sadonyo. Oh. Nah, di daerah tu dulu pakai baringin gadang banyak tu, daerah tu. Sehingga di zaman itu di bawahnyo tarang, datar, ndak pakai rumpuik seluruhnyo, ya, bersih. Karena di kayu beringin gadang-gadang. Ha, tapi di zaman Jepang, urang butuh kayu, butuh itu, ndak ado anu, ndak, oh, iyo, yang punya, ndak, ya, ndak tahu, ah, ditabang seluruhnya dijadikan parak, dijadikan itulah. Jepang dulu. Sesudah zaman Jepang, ya. Zaman Jepang lah sudah tu ndak ado lai, ya. Jadi, ya, dalam anu tu, nyak lalui keadaan ko, bukan nyak bacarito. Caleg, kali ini kita akan menelusuri Batu Ula yang sesungguhnya, yang kabarnya berada di belakang saya, tepatnya di kebun warga setempat. Kita langsung aja saja ke dalam, melihat lokasinya, keberadaannya bagaimana, dan bentuknya bagaimana.